por la Virgen y por la Guadalupe y reza por su madre, amigo, porque usted puede. Le va a subir al mismísimo diablo. Es el grito de los arcángeles de instante brillo. Señoras y señores, ya casi para dar puerta. Venga mi rifle, usted puede, es de los grandes. Usted puede, mijo. Representa la selección Cora de Pepe Camacho en esa tarde. Lo manda el Tic Nayarit, pero es Jiménez de Uceta. Por eso el muchacho ha pasado la prueba, por eso anda en estos niveles. Es el rifle de allá de Uceta Nayarit, Jiménez Nayarita, en tierra del Jalisco, sí señor. Vamos a ver, señoras y señores, es el grito de amigo Poncho Bravo. Hay que estar pendientes, señores, caporales, trazadores. Cuando se le presa el muchacho, vamos a brincarle a ese gran brazo. Señoras y señores, la emoción va a comenzar. Cierre las puertas, señoras y señores, porque el ganadero va a soltar gamarra. Toro llamado Wingo. Vamos, mijo, usted puede. 4 puertas, señoras y señores. Abrió la puerta y sale el muchacho bien pegado. Es el Wingo de los toros arcángeles de Toro Bravo. Ahí está la salida. Hablan el toro de los aires. Hay que darle toda la lanza frente. Ahí está la siguiente jugada. Es el grito. Hay que echarle lazo. El toro no quiere saber nada. El muchacho le está ganando la batalla en combate a ese toro llamado el grito. Vamos a ver la bajada. En la bajada se sabe, hijo. Abusado. No le da confianza. El toro no usa quien se le hizo. Si no, quien se lo pague. Vamos, mi rifle. Usted puede. Vamos a ver la bajada. Cuando usted toque tierra, ha ganado la batalla en combate. Y amigos del grupo, hay que estar pendiente con la Diana y con los señores ahí, la gente con los aplausos para el rifle de Nayarit, sí señor. Y ahí está el